Аслӑ Юман чӑваш юманӗсенчен чи ватти. Вӑл пире 400 ҫул упраса пурӑнать. Атте, килӗр кунта! Пурӑнӑҫ йывӑҫӗ ырлӑхпа ҫутӑ, хӑватпа ӑс-тӑн палли. Ун патне мӗн авалтан ҫынсем хӑйсен хуйхи-суйхине пӗлтерме, ырӑлӑх ыйтма пынӑ. Мӑн асаттемӗрсем ӑна яланах сума сунӑ. Паянхи кун та вӑл пире пӗрлештерсе вӑй-хӑват парса тӑрать. Чӑваш Енӗн чӗрӗлӗх паллишӗн Роздрево.ру сайтра тӑваттӑмӗш номерлӗ юманшӑн сасӑлӑр.